Haye! Haye! Salut ariko ko naza ndi kubona sha. Salut sha. Salut sha. Iri shyamba narindi. Tugomba gukora ibitangaza nk'ibya Yesu Kristo. Tugahindura amateka. Mwana na nyina abakobwa na basi. Yes fana. Biri kumvikana? Yes. Bityo mbere na mbere uyu nguyu woraguma kuri porotaye. Zajya ducungira. Yes fana. Kumvikana? Yes. Kumvikana? Yes. Afande, tuzova mu ishyamba ryari? Mana nibishaka kandi nushaka uzanagwamo. Bikumvikana? Birumvikana. Afande, gahunda no kwica cyane ugukiza. Ubonye ikigore se wagisiga. No kwica bigiye biri ngombwa. No mu gihe bitari ngombwa tugakuraho. Nibyo. Muje kwenda iki? Tuje gusenga. Isenga n'abantu byemewe gusa kwasengera. Reka Imana yatweretse ahantu ko tugomba kwasengera kandi tukabona n'imigisha n'ibitangaza. Sibyo no kwasengera no kwaca ntabwo byemewe. Ako nabantu mwumva bari gusengera hariya tuvuye. Tubumva. Nabantu bari gusenga. Ndumva harimo amajwi y'abakobwa fande. Ndimo kubyumva neza. Harya tumaze imyaka ingahe mwiri shyamba? Myaka 5. Nagukumbuye umugore. Inyeshyamba. Nagukumbuye umugore. Cyane. Harabura iki? Kandi numvisha ijwi ry'agakobwa. Fande, twagiye. Iri shyamba. Karabyiyemeje. Ko bashamba bwira. Nahereye kare numva amajwi y'abakobwa. Kandi murabizi imyaka tumaze mwiri shyamba katari y'ubusa. Nta kuntu twagenda tugakora igikorwa cyatuzanye. Kubimisa. Kumvikana? Isa Kumvikana? Yumvikana. Karabyiyemeje. Afande. Ikibazo. Iki? Ko mu gisirikare gitemera umusatsi ukaba ufite. Mva tuno ducucusha. Kirazira kubwira fande gutyo. Urahubutse. Ko kuki utamukosora? Afande, nyihanganira. Umusatsi nawo haye n'abakurambere uzi imyaka umaze. Waradanoro se. Esire kurokonyora iryo jambo se nsongeye kuryumva. Cyangwa nzakukubita. Yesa. Kandi mwitegura ari imbunda zigiye kuva mu Mombasa. Kazikoresha. Yes afande. Biri kumvikana? Yes afande. Hako tumanza tujye kureba bara abakobwa numvishe barimo baravugira mu ishyamba. Nibi nangombwa umuntu atera akabariro. Rasi byabyihebera. Afande, kano kana wakarite. Abo katuraburiza. Karacyari gatoya. Afande. Ishyamba rituriye kaburimbo. Abangaba babana twagiye tubasanga no mu ntambara ya kabiri y'isi. Ushaka kuduteza urugambo hano hanze bakadufata kandi twe twarakargiye ishyamba. Twararikabye. Rumvikana. Tugomba kumukuramo ubuzima. Yego sha, no ushobora kuzansimbura. Urumva iki kibwa ngo tumureke. Inzingo nk'izi nizo zikurana ubwenge. Umuntu atamurangije shaka kuzaduteza nyina kandi murabizi ko mwiri shyamba nubwo turirimo tudafite umutekano bitewe na zirangabo zifite imbaraga. Gusa natwe turazifite. Dukureho gasiho. Mwambabariye.
muri sabure hatubwira ngo intambwe z'umuntu zikomejwe n'Uwiteka akishimira inzira nawe yagwa nazarambara kuko Uwiteka muramije ukuboko kwe. Haleluya, Haleluya. amina. niko wowe ca ruguru nawe ca hepfo tubatangatanga sibyo? Yeso. Dore wa musirikare araje. zikigezweho baje mwiri shyamba gukora iki? Uzi imyaka maze ndaje nkwereke. Genda genda. Biteye muko Ni byiza. waje no kwenda iki? Naje gusenga. Ikigezweho uzi nkwereke kanze twenga ibitoki. Uzi ibyo bita kwenga ibitoki? Nabyo. Mwebwe munaza nk'aya mashyamba gatinyuka kaza hano nze nkwereke sha gatinyuka ukaza hano. Wewe urabizi uranzi icyo ndicyo? Wowe ntabwo nzi sha, ntabwo nzi. Ndaje nkwereke izo mana musenga zanyu ni bayari. Birumvikana? Ryama ryama ryama.